Parti importante ta loke gobierno a pone na prome instante, tin tres opcion, anto entre tres opcionnan esun mas halto ta conta. Si mi mester duna un ehempel, heel snel, ta cu bijvoorbeeld bo tin, ban bisa cu si tin un salario di 100.000 di un director, bo ta compara bo mes cu otro directornan den bo mesun categoria, den bo mesun sector, anto ta gana 100.000, cu mine salario nos ta coge 75% di dje, esey ta e prome voorwaarde. E ora bo ta bisa e ta 75.000. Kisas den un otro bo ta bay compara bo mes cu bo trahador. E trahador cu ta gana mas halto den bo compania. Ban bisa e ta, laten we zeggen, 50.000, por ehempel, no? Anto ora bo ta pone un bedrag como director pa bo na 50.000. Anto e ultimo ta e minimum cu gobierno ta bisa no bo sa, e minimum ta 48.000. Anto semper den e tresnan aki nan ta bay kies esun di mas halto. Den e caso aki esun di 75.000 lo nan kies e ora. Pero na otro banda, manera bo mes persona a ilustra, tin hopi compania chikito cu eigenlijk ta un eenmanszaak. Pero mi ta acorda un tempo gobierno a bisa pa hende investi den un VBA pa ta mas facil pa habri pa un florin bo pa habri, bo ta paga e notariskostennan. Pero bo ta bay haya un voordeel di belasting cu nan ta cobra, so bo mester paga 25% na winstbelasting y no e progressief tarief di inkomstenbelasting cu ta subi te cu 52%. Dus p'esey hopi hende a cambia, pero nan ta lubida cu e compania a keda chikito. Pensa, por ehempel, na compania cu ta creativo, no? Dus tur loke ta creative cu arte coni, nan tin un NV of un VBA, pero nan no ta produci por ta hopi ey. Anto pa e motibo nos a trece dilanti cu nos ta haya cu mester bin algo pa toch duna un oportunidad pa splica nan mes y defende nan mes dilanti inspector pa bisa esaki ta motibo pakico mi no por paga mi mes un salario. Pasobra kisas e compania no ta draai, pero, por ehempel, pasobra tin bia tin hende cu ta creativo, den sentido cu, aparte cu nan tin nan trabou normal, por ta trahando como di un compania priva, pero na banda nan ta haci un side job como consultancy. Anto, door cu ta contribuyendo caba como trahador un banda, dus, e mester bolbe bay contribui como director tambe. Dus, en que e parti importante si ta cu bo tin opcion, bo tin cu bo por haci peticion na e inspector y conhuntamente ta delibera kico en berdad por of no por como salario di un director. Dus e oportunidad ey tey.